So dagiti pay as asawa na dita kakabsat ket mga asawa kayo ta narigat kano iti mabaa. So ating kanta kakabsat ket para kanyayo. Madandanaganak taawan pa'y asawa na bakita nakun ngem awan pa'y nasaraka ay napili ngamin idi kaban banwaga tagwapo met ngamin tiin naksinarsara ngem adda lakay ang nagkurso narra kanya ngem nala dawen nga income nagsarang ragragsak na ket di itanta na asawa ra agpabasol pa'y ngaron tanaragsak met gayam mapausa na kun nga adda baby ran nagpaarami dakun iti krib anaran gimatangak pa'y ket din iti munmunyeka ta isumit itan iti liwliwakon ngem anya pa'y ita tinamaairan na bakita nakmeten nagasawan karintarek man bigat malin kinagsapa uray uko pakpay matukul tay aradunan mapausa na kun nga adda baby ran nagpaarami dakun iti krib anaran gimatangak pa'y ket di iti munmunyekan ta isumit itan iti liwliwakon ngem anya pa'y ita tinamaairan na bakita nakmeten nagasawan